Bonswar e byenveni pour swiv nou bilten nouvel pour sa Sanmdi le 11 Avril. Nou demar sa bilten avek bann gran tit. I napa nouvo ka kot dimoun in teste pozitiv pour COVID-19 sa bann dernyen zour, sif i touzour reste sa nef dimoun ki dan sant izolasyon. Lapolis in dir ki pandan sa bann dernyen semenn zot in donn ase leksplikasyon e la moman in arive pour pran aksyon. Dimoun ki pa pe respekte lalwa pou ganny arete, ganny prosekite e ganny sarze 20 000 roupi. Prezidan Faure in bomaten donn son laprouvasyon nouvo bidze ki'n amande pour 2020 ki Lasanble Nasyonal ti aprouve Zedi. Lorganizasyon Mondyal pour Lasante in konfirmen ki pros 1,7 milyon dimoun partou atraver lemonn in atrap viris COVID-19. Nou aprezan al lo bann detay. I touzour annan nef dimoun ki ankor touzour pe teste pozitiv pour COVID-19. I napa nouvo ka kot dimoun in teste pozitiv pour COVID-19 sa bann dernyen zour. Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, pe ankor enn fwa lans lapel avek dimoun pour swiv bann direktiv e mezir konman sel fason, in dir, pour anpes sa viris korona propaze e alor evite ki kantite ka COVID-19 ki i annan an se moman i ogmante. Dokter Gedeon ti pe koz dan en interview apre ki i ti'n asiste rankont Konsey Sekirite Nasyonal ki ti fer State House bomaten. Globalman, avan vin Sesel, keksoz pa pe improve. Lanmerik ozordi, well, pa dernyen 24 erdtan, annan plis ki 2000 dimoun in mor. Lerop, dan de trwa pei ki konmans montre en tandans pour li stabilize, me bann sif i ankor gro, mon kontinyen fer lanfaz lo la. Landrwa ki'n annan avan, konman Kore, Zapon, Sengapour, zot war pour dir i pe repran ankor. So, i serye sa. Isi Sesel nou annan loportinite la, letan nou bann sif i ankor ase ba, pour nou fer bann behavior ki byen, pour nou pa ariv dan menm sitiasyon nou osi. Ziska ler ozordi, nou ankor still lo 11 ka. Dan sa 11 ka ki depi nou'n konmanse, i annan nef ki ankor pozitiv, de in konsistaman teste negativ parey ti anonse. E pe ganny discharge, enn i prefere al an quarantine pandan ki pe esper son partner pour ganny discharge. Lot osi, i ankor laba kot pe esper son partner, i negativ. Nou'n annan pa mal alert ki kontinyen antre, yer nou'n annan de trwa alert, annan dimoun ki nou'n teste, yer nou'n fer an tou wit test, kat ladan ti dimoun deor ki negativ, e sa lezot kat ti dimoun andan ki dan izolasyon, zot ankor pe teste pozitiv. Apard sa enn ki ti negativ, apre nou reteste li ankor, ankor negativ. Nou annan nou team, yer in fer legzersis kot zot in al swiv bann low risk contact sa dernyen case ki ti antre, e zot fer bann rapid test lo zot. Tou, apard ki sis ki pou fer ozordi, sirtou bann koleg travay, zot ganny teste yer. Bann low risk contact, zot tou negativ. So, ki nou pe fer, nou pe fer active case finding. Si annan dimoun ki annan sentonm, nenport ki landrwa dan pei, nou anmas zot, nou fer test. Dezyenmman, nou sant karantenn, Beau Vallon, i annan 85 dimoun ladan. Ladan i annan preski lanmwatye bann travayer lasante ki an kontak avek sa dernyen ka. E so far, napa personn ki devlop sentonm. Ozordi, i fer 7 zour depi zot ti ganny kontak avek sa dimoun, dernyen kontak ti Dimans pase. E ziska konmela napa personn ki'n teste pozitiv dan sa group, oubyen ki'n ganny sentonm. Napa dimoun dan home quarantine. Tou bann dimoun ki ti dan home quarantine in fini pas zot letan. E napa ki'n teste pozitiv, menm si nou'n run plizyer test lo zot apre. So, vwala sitiasyon. Me selman mon war i ankor malere ki malgre nou donn lenformasyon regilyerman, verbalman par bann konferans de pres, lo nou website, lo en daily update, en press update, dimoun i ankor still pe generate, zot pe prodwi bann fo lenformasyon lo medya. Zot pe sirkile. I pe kree panik, i pe kree konfizyon parmi dimoun. Mon pa konnen ki plezir dimoun i gannyen, mwan, kree fo lenformasyon, met lo Facebook, e en dimoun avan i sirkil lenformasyon, i devret verifye si i korek. Akoz once ou konmans sirkile ou, lo, ki swa WhatsApp, ki swa lo Facebook, ki swa nenport ki fason. Ou pe partisip dan fann rimer. E en kote, ou as guilty sa dimoun ki'n prodwi sa premyerman. So, letan ou annan en lenformasyon ki ou krwar, ou le verifye si i korek, al lo nou website, al lo nou Facebook page, verifye avan ki ou konmans sirkile. Eski la, dokter, ou pe refer avek sa ka ki dimoun pe sirkile ki zofisye lasante in al Anse Aux Pins, eski sa specifically latest ki dimoun pe sirkile? Wi, i annan sa, i annan lezot osi tou. E parey mon'n dir ou, bann zofisye lasante, zot pe fer travay teren, zot in al fer swivi bann low risk contact, e fer bann rapid test. Pa zis Anse Aux Pins, i annan plizyer distrik. Mon krwar mesaz ki dimoun devret konpran, nou koz physical distancing, nou koz lespas ant dimoun. Zot vey ou lespas, pa esper dimoun vin dir ou pour dir ou lespas ant sa lot i tro pti gin. Vey ou lespas ou menm. Lapolis pe demann dimoun pour respekte bann direktiv ki'n donnen pour reste kot lakour e pour sorti kan i vreman neseser. Depite Komisyoner Lapolis, Romano Songor, ki osi responsab loperasyon dan lafors lapolis, in dir ki pandan sa bann dernyen semenn, lapolis in donn ase leksplikasyon e la moman in arive pour pran aksyon. In dir dimoun ki pa pe respekte lalwa pou ganny arete, ganny prosekite e ganny sarze 20 000 roupi. In osi koz lo bann sitiasyon kot lapolis in bezwen entervenir kot dimoun e menm serten biznes pa ti pe respekte mezir ki an plas. Rankont Konsey Sekirite Nasyonal ki Prezidan Danny Faure i dirize i enkli plizyer lotorite dan pei. Rankont la, se te pour donn en bilan lo bann mezir ki pe enplimante pour anpese ki viris COVID-19 i propaze dan pei e osi adres bann defayans ki annan. Lapolis in fer remarke ki malgre ki annan mezir an plas, i annan dimoun ki ankor pa pe respekte bann mezir, e sa i enkli dimoun ki pa pe reste kot lakour, menm si zot pa travay dan bann servis esansyel. Depite Komisyoner Lapolis, Romano Songor, ki osi responsab loperasyon spesyalize dan lafors lapolis, i dir ki zot in koz ase avek dimoun, e sa dan bann patrol ki zot pe fer. In osi koz lo bann sitiasyon kot lapolis in bezwen entervenir, parey kot dimoun pe al lo lans e lezot landrwa, e menm serten biznes, parey biznes takeaway, ki ankor ouver e kot dimoun i ankor pe alinyen pour aste manze. Zot sipoze fermen, pe fer delivery only, only order. Setadir, en lorganizasyon oubyen en endividi ki pe travay dan servis esansyel, i place son order, ou donn li en ler, i vini, i pran son manze, i ale. E ki nou'n vwar, se ki sa in kontinyen e nou'n bezwen fer fermen. Nou'n vwar osi bann bazar, par egzanp, bazar Cascade, Glacis, Roche Caiman, osi byen ki Anse Aux Pins, kot bann bazardye, osi byen ki bann peser, zot vini avek zot pwason, legim, zot vann, zot kontinyen koze avek bann dimoun. I pa sipoze, nou bezwen mentenir sa social distancing. So, kliyan i vini, i pran son pwason, oubyen pran son legim, i ale. So, nou pa fer okenn rasanbleman. Ki nou'n vwar, se dan bann spot check, se ki bokou dimoun pe pran sa loportinite, sirtou lo kote apremidi. Mon panse zot en pe annwiye dan lakour, zot desann, zot pe dir ou zot pe al fer en pti vire anvil, zot pe al en lot landrwa. Me nou pa sipoze. So, lenstriksyon i kler, se ki tou dimoun i sipoze reste dan lakour, unless ki ou en manm servis esansyel dan sa bann kategori, e la ou annan permisyon pour vin fer sa servis, apre letan ou fini, ou retourn kot ou. Nou pa ni sipoze pe al vizit fanmir, nou pa ni sipoze pe al lo lans, nou pa ni sipoze pe al okenn lezot landrwa apard ki magazen. E ozordi, lo Mahé, tou dan kominote, i annan bann pti magazen ki kapab asiste nou pour nou rod nou komisyon. So, i pa neseser ki nou pran nou fanmir antye, nou bezwen desann kot en magazen. En dimoun i ale, i purchase what ki nou bezwen, apre i retournen. Lapolis i dir ki pandan sa bann dernyen semenn, lapolis in donn ase leksplikasyon e la moman in arive pour pran aksyon. I dir dimoun ki pa pe respekte lalwa pou ganny arete, pou ganny prosekite e ganny sarze 20 000 roupi. Sa lalwa i la, i i kler. So, okenn dimoun ki pe dezobeir sa lalwa, i pou bezwen ganny arete, i pou bezwen ganny prosekite, i pou ganny sarze, i pou pey son 20 000 roupi. So, it's no more business as usual. Manm piblik i bezwen ganny konpran, se ki nou dan en sitiasyon, nou bezwen respekte lalwa, e zofisye lapolis osi lo teren, i bezwen respekte manm piblik, koumsa i annan sa bon kordinasyon. Nou'n koze, plizyer warning ganny donnen. Weekend pase, nou'n donn apepre wit warning bann boutikye. Yer ankor nou'n donnen. So, it's no more business as usual. Nou pa kapab en lafors kontinyen donn warning. So, nou en lafors ki bezwen prezan la pour enplimant lalwa e enplimant sa regilasyon. Si ou pe al travay, ou dan servis esansyel, ou al travay. Ou fini ou travay, ou mont lakaz. Ou napa nanryen ankor pour sirkile lo semen. E se sa parey mon pe dir ek ou, so nou annan serten bann kaso ki nou'n fini prepare ki ti annan en pe problenm avek, pour nou kapab fer arestasyon. E letan nou ganny, sa dimoun in ganny arete, nou pou vin lo medya, nou pou dir, Romano Sogor, sorti tel landrwa, in ganny arete pour tel, tel lofans, anba tel regilasyon. Nou pou pas sa interview Dokter Gédéon e osi interview avek Depite Komisyoner Romano Sogor apre nouvel enternasyonal. Lapolis in anonse ki zot in aret e pe detenir en dimoun ki ti anvoy ros e andomaz enn son bann jeep patrol yer swar, an sortan Perseverance pour al Kordgard Santral. In dir ki sa dimoun i dan en group trwa ki ti pe anvoy ros. Sa sispe pou reste an detansyon ziska Mardi, ler i pou paret ankour. Lapolis i dir zot ankor pe rod sa de lezot sispe. En deklarasyon lapolis in dir ki en aksyon parey pa ti neseser e zot pa pou toler sa kalite konportman. Zot in demann piblik pour montre respe pour propriyete gouvernman, swiv regilasyon ki'n enpoze par Komisyoner Lasante Piblik e korpere ler lapolis pe desarz son responsabilite. Prezidan Danny Faure in donn son laprouvasyon nouvo bidze ki'n amande pour 2020. I ti fer sa bomaten kot State House dan prezans Minis responsab pour Finans, Maurice Loustau-Lalanne, ek Attorney Zeneral Frank Ali. Sa nouvo bidze amande i pou en sonm en pti pe plis ki 10.4 bilyon roupi ki Lasanble Nasyonal ti aprouve Zedi. In osi dir ki Departman Finans pou donn en mizazour regilyerman lo sitiasyon ekonomik pei kan i kontinyen evolye. Minis Loustau-Lalanne in dir ki deba ki Lasanble in fer lo sa bidze in en travay solidarite e in swete ki sa bidze i ale ziska lafen lannen e kapab adres demann pour lasistans finansyel. Nou ava regarde bann demann. E si nou kapab contain li dan sa bidze, ki nou ti a swete, nou ava fer li. Akoz pa bliye, nou pe sorti 2.5% primary balance, ki apepre 600 milyon roupi pozitiv, pour nou pas pros 3 bilyon negativ. Nou pe pas 14% negativ lo primary balance. Nou pa kapab al an deor sa. Akoz i pa pou bon pour nou pandan 2020 e bann lannen a venir pour nou ratrap sa retar. So nou bezwen balans tou sa bann keksoz. Donk mwan sa ki mon pe dir zot, se wi, nou ava entertain, nou ava regarde, annou sey contain li dan sa bidze ki nou annan. Si napa ase, i annan lot mekanism ki nou ava met an plas e nou ava anonse pli tar. Parey mon'n dir dan Lasanble, nou pou prezant, nou konmans preparasyon pour nouvo bidze 2021, 2022, 2023. Donk nou pou konmans fer en travay o mwa de Me pour nou get lavenir e remet bann stratezi bidzeter an plas pour nou nobou kontinyen rekouver sa gro det ki nou pe met lo nou lekor la. Akoz nou konnen lekonomi nou pou al dan en resesyon, sa i kler. Lavenir i annan bokou lensertitid. E tou keksoz ki nou, stratezi ki nou pran, i pa pou konkliziv. Nou bezwen kontinyen regard li e amelyor li. Dan Sesel, mon krwar lenportans se ki nou tro reliant lo tourizm. Sa i kler. E sa i demontre nou la. Alor nou pou bezwen fer sir ki annan lezot sekter ki nou pou donn lenportans pour li, si menm i depas tourizm, i pli bon pour nou. Zot in tann bokou diskisyon lo lapes, lo lagrikiltir, e i bann sekter ki tre, vreman enportan. I annan lakwakiltir osi, ki relye avek manze menm, leksportasyon sa bann prodwi akwakiltir pour nou ganny deviz. E sa osi i kapab depas tourizm. So wi, mon krwar la i annan de sekter kle kot nou pou bezwen met bokou lanfaz, nou bezwen fer bokou konsiltasyon pour nou regarde ki mannyer nou pou fer lapes depas lendistri touris dan lefitir. Lazans pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon, APDAR, i dir ki i enportan pour kontinyen avek progranm metadonn pour rezon lasante piblik ek sekirite pei. Lotorite pe fer serten laranzman pour asire ki i annan sifizaman metadonn dan pei e dan letan dirzans lasante ki pei ladan, i annan en nouvo progranm pour donn metadonn. Oparavan, metadonn ti pe ganny donnen dan selman kat distrik lo Mahé. Me la, metadonn pe ganny donnen dan tou distrik lo Mahé, Praslin e osi lo La Digue. Sa nouvo progranm pou ede diminyen lakantite dimoun dan laliny e fer li pli fasil pour annan sa distans omwen 1 met ant dimoun. I annan de transpor, enn dan nor ek enn dan sid Mahé ki pe fer letour toulezour dan bann distrik e i annan bann ler spesifik ki sa bis pou pase. Sekreter Deta Lazans pour Prevansyon Labi Drog ek Reabilitasyon, Dokter Patrick Herminie, i dir sa progranm pe byen ale e ki i enportan ki i kontinyen, sirtou la ki lakantite drog lo marse pe diminyen akoz restriksyon ki pe ganny enpoze dan pei. Nou konstate ki si sa bann manrmay pa pe gannyen metadonn pandan sa peryod COVID-19, zot riske konmans fer en kantite problenm pour zot kapab ganny en drog ki malerezman i pou tre difisil pour zot. Dokter Herminie i osi azoute ki sa bann dimoun ki pe pran drog i parmi bann ki pli a risk pour ganny enfekte avek viris korona, akoz laplipar zot i deza annan bann problenm lasante. Tel ki problenm leker, zot sistenm defans i konpromi, bokou zot avek HIV AIDS, e i annan plis zot ankor ki pe ganny problenm epatit C. Tou sa bann problenm ki nou apel comorbidity, leksperyans sa in montre nou, sa ki nou war pe arive partou dan lemonn, i fer li pli fasil pour zot ganny sa tip sever COVID-19 ki kapab evantyelman result dan lanmor. Sa nouvo progranm donn metadonn pou osi fer sir ki bann travayer APDAR pou pli an sekirite. Dokter Herminie i dir ki zot pe remarke ki plizyer travayer lasante dan lemonn pe atrap sa viris. E APDAR pe fer sir ki zot bann travayer pa ganny enfekte. Enn, par donn zot bann lekipman ki de o nivo pour zot proteksyon, e dezyenmman, donn training neseser pour zot kapab servi sa bann lekipman san ki zot kontamin zot lekor dan proses. Sa bann training i ongoing, nou annan bann trainers ki'n fini ganny train. De lot kote, tou nou bann staff ki pa neseserman la, par egzanp bann administrater, zot pou work from home, e tou staff ki par lao 60 an, ouswa zot annan en problenm parey asma, problenm leker, zot osi, zot pou bezwen pa vin travay. I annan apepre 5000 dimoun dan Sesel ki servi drog. Ladan, 2500 i anrezistre avek APDAR. Pour le moman, Dokter Herminie i dir i annan en stok metadonn pour 3 mwan. Provizyon pe ganny fer pour annan plis stok. Nou'n aste, ofet, en lot stok 3 mwan avek Langleter, me sa in pri lonn. Zot in dir ek nou ki le 15 zot pou ship, akoz Emirates in konmans retourn laba. So la nou dan bann negosyasyon avek bann pei parey Lenn pour nou kapab ganny en stok irzan, pour an ka si ou annan bokou plis dimoun ki pe vin rod metadonn. Menm si zot pe kontinyen avek sa progranm donn metadonn dan distrik, serten pou arete. Parey detox kot Wellness Centre ek bann sesyon group avek en sikolog. Sikolog pou kontinyen travay avek bann dimoun ki annan problenm lasante mantal lo en baz endividyel kot Mat Clinic, kot ansyen sant lazenes English River. Par kont, i annan en sant lo Praslin ki pou reste ouver, kot en douzenn pasyan par anba 30 an pe ganny trete. Progranm rezidansyel, nou annan enn aktyelman la ki pe arive Praslin dan Dove Centre, e i bann manrmay court order, lakour ki'n anvoy zot, e nou'n deside pour nou pa fermen, akoz zot pe al dan preski 3 mwan, 4 mwan dan zot progranm. Nou pou senpleman ranforsi lizyenn partou dan sa landrwa e akse avek sa landrwa. Me nou pou kit sa bann manrmay la ziska ler COVID-19 i fini. Dokter Herminie i dir ki APDAR in remarke ki lakantite geto kot dimoun i pran drog pe diminyen. Par kont, i annan serten landrwa parey Corgat Estate ki pe kontinyen fer sa pratik, kot apepre 14 dimoun pe servi en sereng. APDAR in konmans en kanpanny pour donn sa bann droger sereng pour diminyen risk pour transmet maladi. E dan tou bann progranm APDAR, Dokter Herminie i dir ki progranm metadonn i progranm ki pli efektiv, sirtou lo kote prevansyon kont viris korona. Ler zot servi metadonn, zot pli sane, ou konpran mwan? Anba lenfliyans drog, eroin, kokein, zot fer kantite keksoz sa bann dimoun. En kantite, zot vole, zot al dan lakaz dimoun, ou kapab pe dormi, e zot napa nanryen, zot vin dan ou lakaz, zot vole, zot kapab kit sa korona la ater, lannmen ler ou leve, ou pick it up, ou konpran mwan, en legzanp senp. Ler zot anba lenfliyans drog, zot tant pour sanz zot bann, esanz zot bann sereng, sigaret, bann bout sigaret, partaz ek kanmarad. I annan en kantite promiskite antre zot, enn dormi ek lot, dormi ek lot, dormi ek lot. E malgre ki korona i pa en sexually transmitted disease, me selman i annan bann aksyon ki arive, parey anbrase, etsetera, ki ler ou fer li, 100% ou pou ganny sa korona. Ou war, anba lenfliyans metadonn, zot pli rezonnab. E ou kapab konmans en konversasyon avek zot pour zot pran bann proteksyon neseser. State House in dir ki Prezidan in resevwar en rapor sorti kot komisyon ki ti ganny etabli dan sa lensidan kot bann bagaz dirizan lopozisyon ti ganny fouye par bann zofisye sorti dan unit drog ANB dan lapolis. Sa lensidan ti ariv le 8 Fevriye sa lannen. Lanket ti fer par Ziz Lakour Dapel Fiona Robinson. State House in dir ki rezilta sa lanket pou pibliye Mardi. E parey mon ti dir o konmansman bilten, nou aprezan retourn lo interview ki Depite Komisyoner Romano, Komisyoner Lapolis, pardon, Romano Songor e Komisyoner Lasante Piblik, Dokter Jude Gedeon, ti donnen bomaten apre sa rankont Komite Sekirite Nasyonal ki ti fer State House. Nou konmans avek interview Dokter Gedeon. I premyerman donn en bilan sitiasyon pour ozordi e apre i reponn kestyon zournalis. Globalman, avan vin Sesel, keksoz pa pe improve. Lanmerik ozordi, well, pa dernyen 24 erdtan, annan plis ki 2000 dimoun in mor. Lerop, dan de trwa pei ki konmans montre en tandans pour li stabilize, me bann sif i ankor gro. Mon kontinyen fer lanfaz lo la. Landrwa ki annan avan, konman Kore, Zapon, Sengapour, zot war pour dir i pe repran ankor. So, i serye sa. E Sesel nou annan loportinite la, letan nou bann sif i ankor ase ba, pour nou fer bann behavior ki byen, pour nou pa ariv dan menm sitiasyon nou osi. Ziska ler ozordi, nou ankor still lo 11 ka. Dan sa 11 ka ki depi nou'n konmanse, i annan nef ki ankor pozitiv, de in konsistaman teste negativ parey ti anonse. E pe ganny discharge, enn i prefere al an quarantine pandan ki pe esper son partner pour ganny discharge. Lot osi, i ankor laba kot pe esper son partner, i negativ. Nou annan pa mal alert ki kontinyen antre. Yer nou annan de trwa alert, annan dimoun ki nou'n teste. Yer nou'n fer an tou wit test. Kat ladan ti dimoun deor ki negativ, e sa lezot kat ti dimoun andan ki dan izolasyon. Zot ankor pe teste pozitiv. Apard sa enn ki ti negativ, apre nou reteste li ankor, ankor negativ. Nou annan nou tim, yer in fer legzersis kot zot in al swiv bann low risk contact, sa dernyen case ki ti antre, e zot fer bann rapid test lo zot. Tou, apard ki sis ki pou fer ozordi, sirtou bann koleg travay, zot ganny teste yer. Bann low risk contact, zot tou negativ. So, ki nou pe fer, nou fer active case finding. Si annan dimoun ki annan sentonm, nenport ki landrwa dan pei, nou anmas zot, nou fer test. Dezyenmman, nou sant karantenn, Beau Vallon, i annan 85 dimoun ladan. Ladan i annan preski lanmwatye bann travayer lasante ki an kontak avek sa dernyen ka. E so far, napa personn ki devlop sentonm. Ozordi, i fer 7 zour depi zot ti ganny kontak avek sa dimoun, dernyen kontak ti Dimans pase. E ziska konmela napa personn ki'n teste pozitif dan sa group, oubyen ki'n ganny sentonm. Napa dimoun dan home quarantine. Tou bann dimoun ki ti dan home quarantine in fini pas zot letan. E napa ki'n teste pozitif, menm si nou'n run plizyer test lo zot apre. So, vwala sitiasyon. Me selman mon war i ankor malere ki malgre nou donn lenformasyon regilyerman, verbalman, par bann konferans de pres, lo nou website, lo en daily update, en press update, dimoun i ankor still pe generate, zot pe prodwi bann fo lenformasyon lo medya. Zot pe sirkile. I pe kree panik, i pe kree konfizyon parmi dimoun. Mon pa konnen ki plezir dimoun i gannyen, mwan, kree fo lenformasyon, met lo Facebook, e en dimoun avan i sirkil lenformasyon, i devret verifye si i korek. Akoz once ou konmans sirkile lo, ki swa WhatsApp, ki swa lo Facebook, ki swa nenport ki fason, ou pe partisip dan fann rimer. E en kote, ou as guilty sa dimoun ki'n prodwi sa premyerman. So, letan ou annan en lenformasyon ki ou krwar, ou le verifye si i korek, al lo nou website, al lo nou Facebook page, verifye avan ki ou konmans sirkile. Eski la, dokter, ou pe refer avek sa ka ki dimoun pe sirkile ki zofisye lasante in al Anse aux Pins, eski sa specifically latest ki dimoun pe sirkile? Wi, i annan sa, i annan lezot osi tou. E parey mon'n dir ou, bann zofisye lasante, zot pe fer travay teren, zot in al fer swivi bann low risk contact, e fer bann rapid test. Pa zis Anse aux Pins, i annan plizyer distrik. Me selman zis Anse aux Pins ki'n ganny, ki rimer in deklanse. Nou osi al travay lo bann travay, kot bann travay konstriksyon i reste, bann zofisye lasante piblik ki pe travay ek zot pour improve social distancing. E sa tou, louvraz i kontinyen. E sa bann dimoun pa sipoze sorti dan zot landrwa reste zot. Si i annan okenn zot ki sorti, ki pe marse, zot sipoze ganny tire an sirkilasyon. Mon krwar mesaz ki dimoun devret konpran, nou koz physical distancing, nou koz lespas ant dimoun. Zot vey ou lespas, pa esper dimoun vin dir ou pour dir ou lespas ant sa lot i tro pti gin. Vey ou lespas ou menm. Pa esper sa marsan vin dir ou, dir, oubyen sa gard sekirite dir, be ou tro pros ek sa lot. Ou lasante sa. So pran sa konsyans ou menm. Si ou al dan supermarket, ou en dimoun i pros ek ou, be donn ou distans. Ou konnen, akoz lapolis i pa kapab partou a tou moman li. Ou war? I pou atenn bann sitiasyon ki pli serye, kot bann groupman, be konman endividi, nou devret pran nou responsabilite. Akoz keksoz i kapab agrave. Nou pa ankor sorti dan sitiasyon kritik. I annan en dimoun ki'n ganny lenfeksyon, nou ankor pe rode lot case kot pou sorti. Be nenport ler nou kapab ganny ankor cases. So pour nou anpese ki i ariv ankor cases ki ou ganny en group ansanm, oubyen kantite ki vini en sel kou, nou bezwen separ nou lekor. Ou konnen, prevansyon toultan en challenge. Letan ou koz prevansyon, dimoun i krwar ki se bann parol. Menm parey nou koz prevansyon pour bann maladi kardyovaskiler, dimoun i dir, a, pa pou ariv ek mwan, eski ler ou konmans ganny latak, ou fanmir konmans ganny afekte. Prevansyon pour HIV, menm zafer. Dimoun pa pran prekosyon, ziska ler i ariv lo ou. Be la nou koz en maladi ki annan potansyel pour touy en kantite dimoun en sel kou. En maladi ki kapab overcome nou sistenm lasante en kou an gran. E dimoun, ki zot pou fer apre? Zot konmans blanm gouvernman, pa'n fer ase. Zot konmans blanm Minister Lasante, pa'n fer ase. Be ou ki ou'n fer lo par ou pour anpese nou ariv sa staz? And the time is now pour pran desizyon korek. Nou nepli, zanfan i reste lakour akoz napa lekol. Mon krwar nou pa war bokou zanfan an sirkilasyon. Me bann adilt ki pe misbehave prezan. Bann adilt ki zot suddenly, tou dimoun i dan servis esansyel. Ni lalis ki'n sorti, en pti kou, tousala i dan aplikasyon pour servis esansyel. Ziska sa dimoun ki netwaye obor semen. OK, i enportan pour netwaye, be la, an se moman, non. Napa personn ki pou mor si ou pa netwaye sa semen pour de trwa zour, pour en semenn, pour de semenn, pour trwa semenn. Si i annan bann malpropte ki akimile, i annan bann servis ki kapab vin tire. Be ou pa esansyel pour le moman. I pa esansyel ki ou al fer sa accounting, ou kapab fer dan lakour, ou kapab fer li online. So, get byen louvraz ki ou pe fer, si vreman en louvraz esansyel. Lalis in sorti, vre, e prezan, laplikasyon pou ganny fer atraver DRDM, ki pou fer vetting, ansanm avek lasante. E si ou pa esansyel, ou pa esansyel. Ou enportan, wi, me an se moman la, lobzektif se pour tir o maksimonm dimoun an sirkilasyon. So, annou aret behave parey bann dimoun ki pa konpran. Nou imen, nou ne avek en lespri, annou behave parey bann dimoun ki, as if nou annan sa lenfeksyon la, e nou pe anpese ki i vin grav. Annan serten servis osi ki nou santi ki pe kontinyelman ganny ofer, e par egzanp, anrezistre nesans en zanfan. E apre, si ou kapab eklersi en pe sa sitiasyon anter dimoun. Tou bann departman gouvernman, zot ti ganny demande pour rod fason inovativ pour fer zot louvraz, en mannyer ki minimum dimoun i bezwen desann pour al travay. E ou'n fer mansyon sa, fer anrezistre nesans, i pa neseser. Si nou konnen kan ti baba in ne, nou annan tou sa lenformasyon lopital, nou kapab espere pour anrezistre son nesans apre. Sa i pa en gran problenm. Me pa tou departman, ki swa gouvernman oubyen prive, ki'n fer sa zefor pour lezot fason inovativ pour travay. Krwar i business as usual. It's not business as usual. Nou bezwen rod en fason pour nou travay lwen avek lezot. E pli bon landrwa se dan lakour, kot pa bezwen deplase. OK? And as regards to lanterman, i ti annan vre en serten ensertitid ki mannyer pou ganny fer. E as late as yer swar, mon'n anvoy mesaz kot Bishop Vieux avek Bishop Hong pour dir ki lanterman, konman mon tann de trwa mesaz lo radyo ki lanterman pou fer dan legliz. Non, pou napa lanterman dan legliz. Lanterman pou fer simityer pour zis de trwa fanmir pros. E nou pou ganny lasistans lafors lapolis ek saniter pour fer sir ki annan sifizaman distancing ant sa bann dimoun. I kapab annan en pret ki vini pour fer lapriyer, pour fer sa seremoni, me selman en seremoni kourt, fanmir pros, zot ki zot distans ek kanmarad. E bann bishop in agree lo sa laranzman. In agree ki i pa moman la pour nou konmans les dimoun fer kongregasyon dan legliz. So, sa i annan laranzman pour sa. Apre, ler ou'n mansyonn sa lalis ki lefet ki tou dimoun, pour en rezon ou en lot, i krwar dan en servis esansyel, eski nou pa krwar petet la, bann sef alatet sa lakonpannyen ki en pti pe konfize zot menm lo lekel ki vreman i neseser pour li la, pour li scale down son loperasyon pour fer sir ki mwens dimoun i lo semen? Wi. E kan se bann antrepriz, zot mazin zot profi premye. Zot mazin zot scale down, ki kantite larzan zot pou perdi. E sa ki zot pa pe pran kont, se ki si i ariv en outbreak dan ou konpannyen, ou pou perdi bokou plis. Pa zis larzan, ou perdi lavi tou. Ou perdi bann letan travay, akoz menm si en dimoun i teste pozitiv, i pa ganny en malad grav, i pou an deor sirkilasyon pour plizyer semenn, menm ki a plis ki en mwan, de mwan, oubyen plis. Alor, si ou pa pran mezir la pour scale down, pour anpese ki en sitiasyon i arive, e i pa en fason responsab pour azir, oubyen pour mazinen konman en sef lorganizasyon. Lapolis pe demann dimoun pour respekte bann direktiv ki'n donnen pour reste kot lakour e pour sorti kan i vreman neseser. Depite Komisyoner Lapolis, Romano Songor, ki osi responsab loperasyon dan lafors lapolis, in dir ki pandan sa bann dernyen semenn, lapolis in donn ase leksplikasyon e la moman in arive pour pran aksyon. In dir dimoun ki pa pe respekte lalwa pou ganny arete, ganny prosekite e ganny sarze 20 000 roupi. In osi koz lo bann sitiasyon kot lapolis in bezwen entervenir kot dimoun e menm serten biznes pa ti pe respekte mezir ki an plas. Par egzanp, nou annan bann food outlet ki nou'n remarke zot pe kontinyen vann manze, setadir kot dimoun pe vin dan zot outlet, pe vin sers manze, pe pran manze ki pa sipoze. Zot sipoze fermen, pe fer delivery only, only order. Setadir, en lorganizasyon oubyen en endividi ki pe travay dan servis esansyel, i place son order, ou donn li en ler, i vini, i pran son manze, i ale. E ki nou'n vwar, se ki sa in kontinyen e nou'n bezwen fer fermen. Nou'n vwar osi bann bazar, par egzanp, bazar Cascade, Glacis, Roche Caiman, osi byen ki Anse aux Pins, kot bann bazardye, osi byen ki bann peser, zot vini avek zot pwason, legim, zot vann, zot kontinyen koze avek bann dimoun. I pa sipoze, nou bezwen mentenir sa social distancing. So, Kliyan i vini, i pran son pwason oubyen pran son legim, i ale. So, nou pa fer okenn rasanbleman. Apre, nou'n vwar osi dan bann laboutik, pandan sa peryod letan ki laboutik sipoze reste ouver, i annan serten bann magazen ki mentenir sa social distancing byen, i annan non ki les dimoun idle dan laboutik. E pa sipoze. So, the onus i lo sa shopkeeper oubyen sa shop owner pour li fer sir ki i mentenir sa social distancing e son kliyan i pran son komisyon, i fini, i ale. Apre, ki nou'n vwar, se dan bann spot check, se ki bokou dimoun pe pran sa loportinite, sirtou lo kote apremidi. Mon panse zot en pe annwiye dan lakour, zot desann, zot pe dir ou zot pe al fer en pti vire an vil, zot pe al en lot landrwa. Me nou pa sipoze. So, lenstriksyon i kler, se ki tou dimoun i sipoze reste dan lakour, unless ki ou en manm servis esansyel dan sa bann kategori, e la ou annan permisyon pour vin fer sa servis, apre letan ou fini, ou retourn kot ou. Nou pa ni sipoze pe al vizit fanmir, nou pa ni sipoze pe al lo lans, nou pa ni sipoze pe al okenn lezot landrwa apard ki magazen. E ozordi, lo Mahé, tou dan kominote, i annan bann pti magazen ki kapab asiste nou pour nou rod nou komisyon. So, i pa neseser ki nou pran nou fanmir antye, nou bezwen desann kot en magazen. En dimoun i ale, i purchase what ki nou bezwen, apre i retournen. E malgre lapel, malgre konsey, parey ou pe dir, i annan bann boutikye, i annan bann lezot dimoun ki pa pe respekte. E ki pouvwar lapolis i annan la? Eski zot pe pran pouvwar ki zot annan pour fer sir ki dimoun i respekte lalwa? Bon, pandan sa dernyen 3 semenn, lapolis in pran en passive approach, setadir kot nou'n koze, nou'n eksplike, i annan bokou ledikasyon ki'n ganny fer. So, moman in arive, se pour nou pran aksyon. Sa lalwa i la, i kler. So, okenn dimoun ki pe dezobeir sa lalwa, i pou bezwen ganny arete, i pou bezwen ganny prosekite, i pou ganny sarze, i pou pey son 20 000 roupi. So, it's no more business as usual. Manm piblik i bezwen ganny konpran, se ki nou dan en sitiasyon, nou bezwen respekte lalwa, e zofisye lapolis osi lo teren, i bezwen respekte manm piblik, koumsa i annan sa bon kordinasyon. Nou'n koze, plizyer warning ganny donnen. Weekend pase, nou'n donn apepre wit warning bann boutikye. Yer ankor nou'n donnen. So, it's no more business as usual. Nou pa kapab en lafors kontinyen donn warning. So, nou en lafors ki bezwen prezan la pour enplimant lalwa e enplimant sa regilasyon. E eski annan okenn nouvo mezir ki pou ganny pran apartir ozordi pour fer sir ki dimoun i respekte? Wi, apartir ozordi, si bann dimoun pa pe obeir, apre ki lapolis in fini koz ek zot, nou fini donn lenstriksyon, nou pou aret zot, nou pou sarz zot, nou pou detenir zot. E nou annan kaso available, nou fini prepar tou nou bann kaso pour nou met zot ladan. Sa 21 zour ki'n donnen pour nou kapab deal avek sa sitiasyon. I pa'n donn nou en konze pour nou fer parti, i pa'n donn nou en konze pour nou fer festen, i pa'n donn nou en konze pour nou konsonm lalkol, mon pa konnen ki nivo. In donn nou en letan pour nou asiz kot nou, pour nou pa propaz sa viris si zanmen i annan. Alors, nou bezwen pran nou responsabilite. Se pour sa rezon ki mon pe dir ek ou, se ki nou lapolis pandan sa 2, 3 semenn, nou pran en passive approach, la prezan nou bezwen reakte. E lo reakte, se aret dimoun, sarz zot, fer sir ki zot pey zot lanmann 20 000 roupi. E letan nou ganny, sa dimoun in ganny arete, nou pou vin lo medya, nou pou dir, Romano Sogor, sorti tel landrwa, in ganny arete pour tel, tel lofans, anba tel regilasyon. I annan dimoun ki pe dir lapolis i lo semen granmaten e apre tar apremidi. Me napa vreman sa prezans pandan lazournen, petet sanmenm sa ki petet pe ankouraz dimoun pour pa war zot lo semen. Eski lapolis prezans la, parey nou pe koze Sanmdi bomaten, eski zot anvil, zot dan bann kanton, eski zot la? Bon, nou, letan nou'n fer nou plan stratezi la, ki mannyer nou pou deal avek sa restriction of movement ki'n vin an plas, nou'n fer en pe assessment, nou'n vwar ki letan ki nou bezwen met plis zofisye, e ki letan osi ki nou bezwen met mwens zofisye, e kote ki nou met plis zofisye. Par egzanp, mon pe dir ek ou, yer ti en zour konze piblik e sirkilasyon kantite dimoun, nou ti vwar pour dir nou bezwen ranforsi en pe plis dan bann kominote, akoz nou vwar pour dir bokou bann kretyen in pran sa loportinite, malgre annan sa lenstriksyon, pour zot al bann kalver oubyen pour zot al lo bann trail. So nou bezwen sanz nou loperasyon. Ozordi, nou vwar pour dir i annan bokou dimoun ki desann dan bann bazar, parey mon pe dir ek ou, bazar Anse aux Pins, Cascade, lot, lot. So nou bezwen assess. E dan aswar osi, nou ranforsi plis, akoz i annan bokou dimoun, parey mon pe dir ek ou, apre 4 er, 6 er ki'n fini netway lakaz, lakaz, zot santi zot en pe annwiye kot lakaz, zot le pran loto pour fer en pti vire, pour ganny en pe ler. So, it's no more business as usual. So, nou lapolis osi, nou bezwen konpran pour dir it's no longer business as usual. Nou bezwen sanz nou loperasyon pour nou kapab aziste nou avek sa sitiasyon ki nou ladan la. Akoz si nou pa aziste nou la, demen bomaten, sitiasyon i vin pli grav. Nou resours, pei antye pou ganny afekte. So, nou tou nou bezwen pran nou responsabilite. E annan koze ki eski in ler pour enpoz curfew Sesel, ki petet lapolis i annan pour dir? Bon, si pou annan en desizyon ki pou enpoz curfew, i pou bezwen ganny pran an konsiltasyon avek Minister Lasante e tou bann lezot partner, baze lo sitiasyon ki nou ladan. E nou, okenn lalwa ki vin an plas, okenn lenstriksyon, si sa lenstriksyon i legal, i nou manda pour nou enplimant sa lenstriksyon, i nou manda pour enplimant sa lalwa. E la, zis lapolis ki lo semen, militer pa ankor rantre pour lo semen zot? Militer i annan son travay ki pe fer, nou annan nou Joint Operations Center osi ki militer i form parti ladan, so nou pran bann desizyon ansanm. I annan diferan, ou pou vwar i annan gard osi dan iniform, pou vwar bann zofisye osi dan plain clothes, konmsi pour nou kapab fer sir ki nou kontinyen donn sa servis. Akoz lafors lapolis i annan de responsabilite pour mentenir lafors, apre pour donn sa servis. E nou bezwen kontinyen donn sa servis, e nou bezwen fer li ansanm avek bann lezot partner. Petet dernyen kestyon, ler ou ti konmanse, ou'n koz lo defayans, zot in eksplik en pe komite defayans ki zot in fer fas avek. Ki ou kapab dir ti pe zot pli gro defayans up till now? Bon, nou pli gro defayans se sa bulk of laplikasyon pour pas ki nou'n resevwar e ki nou pou bezwen fer vetting. Akoz parey sa lalis esansyel, ou vwar pour dir i annan trwa kalite kategori. E tou dimoun in submit baze lo son serten kategori. So once ki nou clear out sa bann pas, therefore nou pou dan en pli bon fason pour nou enplimant sa restriction of movement. E la, mon a profite tou bann dimoun ki'n submit zot laplikasyon, bear avek nou akoz nou ankor pe process. Apre, bann ki pou submit, zot ava submit avek lofis DRDM. E laba kot DRDM, i ava gid zot lo egzakteman ki kantite dimoun e ki kalite dimoun dan zot lorganizasyon oubyen endividi ki pou kalifye. Apre la, Komisyoner Lapolis ansanm avek Komisyoner Lasante, nou ava donn approval. E se avek sa interview par Depite Komisyoner Songor ki nou ariv ver lafen bilten. Annou revwar bann gran tit. I napa nouvo ka kot dimoun in teste pozitiv pour COVID-19 sa bann dernyen zour, sif i touzour reste sa nef dimoun ki dan sant izolasyon. Lapolis in dir ki pandan sa bann dernyen semenn zot in donn ase leksplikasyon e la moman in arive pour pran aksyon, dimoun ki pa pe respekte lalwa pou ganny arete, ganny prosekite e ganny sarze 20 000 roupi. Prezidan Faure in bomaten donn son laprouvasyon nouvo bidze ki'n amande pour 2020 ki Lasanble Nasyonal ti aprouve Zedi. Lorganizasyon Mondyal pour Lasante in konfirmen ki pros 1,7 milyon dimoun partou atraver lemonn in atrap viris COVID-19. Avan mon terminen, ankor en rapel, swiv konsey Departman Lasante, pran prekosyon pour protez ou ek ou fanmir kont COVID-19 e pa sorti kot ou si pa neseser. Mersi pour swiv sa bilten e pour bann kretyen, pas en bon lafet Pak. Bonswar.